Fammi abbassare l'audio perché sennò è un bordello Non c'è zio bordello Ok andiamo in bot Sarebbe il contrario, io dovrei stare qui e tu fuori Però vabbè Vado a cercare le bacche Nei cespugli Emo ti appare un po' come un selvatico E se ci capita shalko? Che facciamo? No, improbabile Aveva smite Quindi sarà in jungle Guarda Twitch e l'altra che fanno il culo al tank che c'era sopra Vedo Guarda, guarda, li stanno facendo il culo No, però non c'è ancora nessuno qui in bot Mi ha rubato la farm E poi ti chiedi perché Ruta mi odia Ti prendi l'assist Ti prendi l'assist Ma lui c'hanno nel support Sì che è il support Sì Resta indietro Ciao Guarda, non c'è nessuno Ci è andata bene Non è vero Olè Beh, falli venire Falli venire Ammazza quello Ah, no È da so... Eh, guarda che arriva coso Oh, è molto forte Sì, ma ha poca vita Ecco, brava Fallo venire Fallo venire Buon'idea Finché rimaniamo sopra su livello è ok Vai che mo... Vaffanculo, me l'hai fregata Prego La smetti rubarmi i farm Non te lo sto rubando Guarda che bello Mastery con meditazione Guarda che bello Sto al massimo Ho già fatto una kill Toca Ma è troppo facile così Potrebbe essere stato più difficile contro i bot Sì, non è divertente così Infatti, mi stiamo facendo nulla Stanno facendo gli altri Scelgo Vabbè, senti Distruggiamo sta torre Easy peasy Lemon squeezy Che cosa? Non ho ancora capito cosa voglia dire Da dove l'hai sentito con queste cose? Da Surreal Power Basta, andiamo in mid Mi sto scocciando qui No, io parmo Parmo, parmo Tu hai una condizione della tattica davvero Hai una condizione della tattica pazzesca Solo che boh mi annoio Io voglio solo uccidere il lol Non è che mi importa tanto Vabbè, ma uccidi tanto Se puoi farmi Non lo so Eh, lasciamo stare Non fa per me Li potremmo far male Ecco, ho visto Che cosa ti sei ritrovata davanti? No, nulla È solo che ho sprecato una ulti inutilmente E mi è apparso Scelgo Che mi ha Morto però Quindi Capisci insomma Ah, ok Vieni qui che c'è C'è il deficiente samurai E io me ne vado Io me ne vado Io me ne vado No, infatti Non fare come me Che l'ha spreduto Sarcassio Nutilmente Vai che muore No, ma io uccido Sono in due Eh, scusa Ma io ho ucciso Il pantalse Eh, ma stai zitta Ah Io me ne torno in base Perché te la sei beta No, devo prendermi La mia roba Ecco Aiuto C'è Katarina Aiutami Ho fatto una doppia Non ci credo Guarda che mi ammazza È questo qui Aiutalo Ammazzalo Spara lì Spara Un colpo No, no, no Mi ammazza dietro Ammazzza dietro Dai Mi Oh Ho dato fuoco Attenta Questa non l'ho vista Ah Katarina Scappa sotto torre Quella ti incula a sangue Grazie Bella Via Eccolo Ok Ok No, no, no No Ma però ci manca poco E ammazziamo pure la torre Va che la distruggo Prima che ti ammazza No, vabbè Faccio Buona Grazie GG Però ho fatto una kill Una kill Muori Scemo Io se Via, via, via Non ho torna indietro Sì Non ho mana Quindi sì Mi tocca tornare indietro Che ho fatto? Cosa è questa skill? Oddio che ficata Non lo so Ma lui fa schifo È a livello 9 Io gli faccio il culo Ovviamente è la ultima Che riesco a usare tutto Fa Satisfazione della vita Poi Un po' di curo Purtroppo no Cioè Ce l'ho solo per me Che è questa Però Non l'ho avuto Le ambulanze È morto qualcuno Ma levatevi dalle palle Io starei registrando Andiamo dal drago Basta Dragon Motherfucker Wow Sai parlare English Oh mi Sì Sono l'unico Che ha ucciso Minion Oh ma che cosa Quanti ne hai uccisi? Eh Dai un attimo Un'occhiata Oh mi scoccio Dai Quanti ne hai uccisi? 114 Wow Dai andiamo dal drago Va bene Aspetta fammi uccidere questo Perché ci tengo Non so se lo ammazzi L'ammazzo L'ammazzo Se non lo ammazzo Poco Sei Sei inutile Ah no Io ammazzo blu Io ammazzo blu Aiutami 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 Ti sto aiutando Ti sto aiutando C'è Annie Che bello Sono morto Sono morto E invece no Ammazza Annie No Come hai fatto A rubarmi le cini Dai Non lo so Ma il fatto Il fatto sta Che si è rianimato Con pochissima vita Ammazzala Ammazzala No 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 Non ce la faccio No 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 Non puoi morire Non puoi morire Non puoi morire Ce ne stavano in tre Perché se la curia si stava durando Ammazzalo un pochino Da dietro Da dietro Ammazzalo un pochettino E poi Guarda che c'è Annie al nove Eh l'ho notato Voglio lanciare addosso Tutto quello che avevo E poi ho fatto Giusto Tutto quello che stelle Sì però Fammi la fare Guarda che torna in vita Non è possibile Non è scientificamente possibile Veramente sì Ah sei morto Sì sono morto Parti Parti Ma cosa è il tuo L'ammazzo io Io me ne devo andare Io me ne devo andare Via Distruggiamolo Dai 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 Oh no Da dietro No Aiuto Mi sta uccidendo Ucciso Oddio Guarda quanta vita ho Come ho fatto a morire Oh no Ma io sono un deficiente Vedi che io sono davvero stupido Dai prendo Ma scusa sta per morire Perché è stupido Ah te è stortito Oh dai vinto Adesso si rianima Eh ho il log Lol Rompere Andiamo dal drago Napoli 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 E' quello che sto facendo Chiodo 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 Vorrei attaccarlo anch'io E' andato Eh andiamo anche da lui Andiamo anche da lui Va bene andiamo anche da lui Barone Barone cosa dà Non lo so ma va di moda ucciderlo Ah bello Non ho idea di cosa dia Ehm Richiavo potenza del tocco Che c'è più magico aumentato Wow guarda quanto ho aumentato l'attacco La difesa e tutto Cavolo Cavolo Mica male Cata Cosa Puffa no la voglio uccidere Io dammi a me Mi sta mattando eh Ah l'ho ucciso io Sì Ciao Ma dai là Ma dammi una mano Ti sto dando una mano Oh Adesso risulcita Mi ammazza mi ammazza No è morto No se lo avessi morto con lui Grazie Vittoria Tu abbiamo già vinto Si sono arreso Il segreto dell'immortalità Non morire